Nung ngarapudul hami di sol ali amang, di bagas na pinarbadian mon. Uhalungutok kami mahatam, uhasiholi hami mabuhim. Atong otihon mahami di bagas sa todim na badiyay. Asa tao hay mga tusi hatami, gabi hamianan ni hatami, jala marparbuy di ngulo nami siapari. Di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Hurian na hinaholongan itu hata, horas malita salukna. Hata nitu hata di minggu, na marguar minggu judika. Imana tersurat di Pesalmen bidu 25, mamuka maisian ayat sada sahatu ayat pitu. Hujahaho madihita, alay huhukma kadamang dainang haanggi pinaribot, dohok mahita maparohahon. Songonon ma tersurat di si. Pesalmen 25 ayat sada satu ayat pitu. Edesian si David, hodo ali Jahoba dihalunguton rohaku, ali di bataku marhaposan tu hodo au, unang tumpaila au, asa unang marsura-sura akamusuku mida au, dang tahe tagamun tarura sude akka namak kaposiho. Say maila dosogot akapangose suada alana. Ali Jahoba, say pabotohon matuawa kadalanmu. Jala ajarhon tuau akka bogasmu. Say togu-togu maaw tu bagasan hasitonganmu. Jala ajari au. Ay hode debata ni hatuauku. Hodo nahu haposi ganup ari. Sa ingo mali Jahoba kadenggan ni basam dohot asini roham. Ay siyan narobi doakay. Say unang paingot-ingot akadosa ni haposo oku. Dohot pangalosyokku. Sa ingo maaw ali Jahoba. Hobar tu asini roham. Ala ni denggan ni basam. Ima sahana. Hurian na hinaholongan ni tuhata, adong dopadohan ni halak batak na madok, dada si manuk-manuk, si botar adora, dada si todo turpuk, si ahut lomo ni roha. Jalata parhatopo doya kamang akay nangate. Dang tuk kita outsuran yan, boy songon na di rohatay jupang. Outsuran yan, songon na sinakapatay saut, totulas marohata. Alita parhatopo do di ngulut taon. Dang boy hita mamilit, dia do siarsak konota. Dang boy hita nang manudo, dia ma naboy si halasonota. Ado kita kamangin ang naboy manotuhoni? Saya pikir tidak. Dang adok kita naboy, nang pediak ka na maragam si alana, pasti do, ikobolusot tado, dua sisi yang sangat berbeda. Dan ada kita makalo mohon parsahiton, alerodo parsahiton. Dan ada kita makalo mohon akan kota mabaik kita susah, alebuido anak kota mabaik kita susah. Ada kita na makalo mohon hamatean, dan ada alerodo hamatean. Gariada si patah. Gotap, tepu, gotos, justru ditiki naso ditagam. Jalabui doa kadamang dainang suharni na dirohataido namasa. Mulotai dali turpuk tahun sada sianima. Nanidok ni parpesalmen. Ima pabua di bolus ibana diadopi ibana akan namarsogo ni roha. Akamusu namang makasugohon ibana. Alanima buhado hita lahu bagadopi ragam ni akka namasa si songoni. Dada si manuk-manuk, si botar adora, dada si todo turpuk, si ahut lomo ni roha. Niripu parhunihan, hape pargadongan, niripu parsaulian, hape hamagoan. Nang diparali-aliope.
di pariana konope boy do HP gabe haroroni akka namakasogohon nang dilani akka parsorion songon hata ni akka edde nakena tabigi lumowi ma di saroha tebo nakena edde ni sudiate nak saroha alawi wi lipadita do saroha ra dapola na mamujiate alay baga do edde nakena te sia dia doro saya huberam doninna sia dia doro pangurupioni kalansia penakinga tada do kalansia nakpe kalansia do amang kadep maken kadep ka ano te dewan ko inu ni agabe kadep bitko ayaw pelang masuk na mau tulansia ina lasir ro ako aletar hudo julo marpahupu mahawamang sa si Deborah nikko ala ternyata memang amat si gudang di sun laboy lansia te dakpolala ni botar ni buk ayaw pe nga botar buk ko ledang boy do pe lulusaw tulansia gudang nasuboy lulus sa tulansia ala niaka namasa ahado dalan lidok dison pinoma adok tuluhal naparjolo ima lidok dihata makkalunguton doho marhaposan tude bata ganuk ari mulo tabereng diayak limai dang macohot ganuk ari huhaposininna. Aku menanti-nantikan Allah setiap hari. Makalunguton buasa aladang tagamon tarurak jalamaila akahalak namarhaposan dohok nama kaposi di bata. Tidak akan dibuat menjadi malu. Tidak akan dipermalukan. Ragam dibolus si David nama dopang nama musuh maradopon ibana sia jolma isara ni si Saul doa kamusu ima ka bangso ale lumubima sian anak nasadiri ima si Absalom di hatuau nai anak nasadiri gawe paru kilo bolo di ibana menjadi musuh yang besar terhadap ayahnya Absalom. Justru di saat Daud sudah tua, Absalom menjadi musuh dalam selimut. Absalom ingin mengkudeta ayahnya sendiri. Nah yang dibuat ibana harajaoni. Boy do tabayako nakamang kainang molohudul akana kota marmihim-mihim do pakala laho patupahon akan narwa maradopok kita. Unak ko niya te. Coba jadong di sana kana tua-tua merpung parumel na dua halak. So ibotor penyan manang naha dihatay aleholan so na marusi-pusi butini. Ina, dokon ito po may bigi si matuat tay na. Ator buhali ba sa roha. Pereng mani ngaw dia kahataya ka. Parumay kon. Manongi dokon ni halakon. Takuboto. Siya kajol mau boy. Aku boto hiadu dia dupi hamu kainak songoni. Jangankan itu namardongano nate. Kalau pas lewat butini, HP pasadong na solo irohana lewat ibahana butini merusip. Au dora nai hatan ni halaki. Ahaman wangi dokoni dei. Tuedanin na. Boy doi siap perdaging o boy doi. Lumobi maon. Nga matua ibana ditahi anak nasa diri tubuh nasa diri naing mabuak hosana dasada parukilon bolo doon parsoryo bolo doon akadamang dainang haanggi pinaribot hitape boy do tabulus dia kafirsi na berbeda boy do ra marhite akadongan sa ulaon boy do marhite namar hamarangi boido dongat sahudul dongat sahuta boido dongat sahuria boido ratu buhata namadok ay sohuboto buasa sugoro hana mamerengau sohuboto buasa jais rohana mamerengau aku nggak tahu kenapa dia begitu membenci saya ya do dia do pihamu songonia kamang kainang saya tidak tahu kenapa ini harus terjadi kepada saya.
Aku tidak tahu kenapa dia tidak berbicara denganku. Aido pe hami dengan apa? Bereng mani, mamaus sejulukku. Tahu terutama mamaus karena poso. Lewat aja begitu, buang muka. Baru tadi kami ketawa-ketawa. Tidak tahu saya kenapa. Boy domar parkaro hita akan nomor tidodohon. Alan yak kajabu tano. Gabe musuh. Donga sabutuha. Bisa saja banyak hal. Dang akka hamaulon na asing. Behado hita mga dopi. Sedo tasukun. Donga tubut tado. Manang mulu marsoal inata do amata. Tui sedo lao. Tujabu ni makna do. Tujabu ni bapak na do. Ate urok do tu natar itu halakon na dua. Bapidah harazon ni debata tu portibion. Kerajaan Allah itu bukan soal nanti setelah kita mati. Kerajaan Allah itu sudah diberi kini dan di sini, di setiap tempat di mana kita tinggal. Rom 14 ayat 10 pitui. Tu dia do, godang do namar keluarga on, marsoal tu dia lao. Tu inongna, tu amongna, tu itona. Molo say tiur pikiran ni na tua-tuana. Molo daw. Ito raharwa, toy putus. Ito tayo kamanginang. Tak tolapu bema bigi-bigi kamu, toy putus. Ay boy doho mangak kubek kami na. Alehatan itu hata madok dison, jangan. Ketika kita mengalami polemik di dalam pekerjaan, kemana kita pergi? Alehatan itu hata madok huhalunguton. Si Daud madok hodo Tuhan huhalunguton. Seperti orang out surah radak pola hataga itu nate. Hiado hamu masihol tu sasahalak. Au hiado masihol 7 tahun tu sasahalak. Hacitia do hape na malungun. Holan binereng putuna bergetar. Lasir roha. Aku boto kamanginang. Iso do na nga mata ale dang ibana. Ela pola sala dah. Ditiki haposon ni ba? Dotong. Taku boto hiado hita masihol tu anak kota tu paho puta. Songoni masihol di rohata. Asal taingok pitor maneteki hilu. Amang sedihari lupa Jepang. Akan nababalu peraulo do masihol ate. Bagai mekel do hamuna. Tuani mabuy hamu mekel. Alai disodi dok. Songoni ma lobi siani gariada. Mulut aja di bidu 42 pesalmeni ayat 2 di do ibana. Songon pak kalunguton ni ursa dia keguluan. Songoni do pak kalungutokku di pak kalunguton ni todikku tuho ali debata. Seperti rusa yang merindukan air yang mengalir. Seperti itulah jiwaku merindukan engkau ya Allah. Ternyata nina ursa dang bui sirang sian aik. Jala di boto ursa do manganggo di dia do inganan ni aik. Terikat hidupnya dengan air. Songoni ma gobaran ni halak na mengangkat yang merindukan na marhaposan na paimai-mahon di bata di ngoluna. Dang bui tersirang masihol tutuhani. Gariada didok di pesalmen ono pulutolu ayat sada do 2. Rado hita kamanga kainang mabuka jolo satokin. Nang piadong padidion na badia te. Pesalmen ono pulutolu ayat sada do ayat 2. Ita jahama rak mahita majaha kadamang dainang haangki. Iya. Ono pulutolu ayat 2 sahatu ayat tolu. 2 tolu ya. Ali debata hodo debatakku. Sogo do manugo nai dilului rohaku ho. Mauas do rohaku di ho. Dihalunguton nang dagiku ho. Ditano na dangaron do nauasan. Suada ait. Songoni do panatapu tuho di bagasan bagas na badiay. Naing marnida hagogoonmu. Ya.
Di tanah nada ngarepe, yang gersang, yang tidak ada air. Artinya dalam kondisi yang tidak mungkin pun, saya merindukan Engkau Tuhan, dan merindukan melihat kekuatan dan kemuliaan. Ise do naboi mamereng hamuliau ni debata, halak na ias roha. Sidak kolat todina na makalunguton, alay nang daging na pe dihalunguton do debata. Ido harorota di bagas joroon, tabuan dagik tahun. Mulutuk penakingan songona sanga, dangadong tarsurat. Memang ido IT, bu ido salah. Ido sasitong na asa mulu, sasitong na nadumenggan. Tabuan ma, bibil ta dok buku edeta. Aidak so dagamon, bu idak tarsurat. Ale ulang gabi, songona tersandung kita nakingan, tersanjung pek daung, tersandung apalagi. Bohado hita daging naktod di tahun, tutu si tutu songon guarni, mingguta sadarion, luluhon au ali Jehovah, diragam niya kaparsoryoku, nang maradopon akalong aku, maradopon akan namani hayaw, kepada orang-orang yang menipu saya, yang membohongi saya, biarlah Tuhan yang berperkara. Ala niaha, ala tutu si tutu, debatado na ubotosa, debatado na tukpatupahon. Unang ma tapangasahon gogota, unang ma tapangasahon pikirata, unang ma tapatujolo hamalota, unang ma tatengahon haadongata, manang pe hatoropan ni jolma, gudang dohami na marhamaranggi, torok dohami daong. Dang tarpangasahok kita unang nang dirajai muruk manang emosi, tabereng doa ka amang inang bohado halak na lepas kontrol di nguluna, yang tidak dapat mengendalikan dirinya, ahado na masa boido lobi posi, lebih lagi persoalan yang muncul, gabe diparekeli halak, gabe tarurak, gabe maila. Banyak sekali berita di sekitar kita. Seorang istri membunuh suaminya karena selingkuh. Seorang suami membunuh istrinya karena cemburu. Seorang guru melakukan ini kepada muridnya karena seperti ini. Semua itu adalah kenyataan di tengah-tengah kita. Alai hatan itu hatta mado halunguton ma. Haposi ma. Nantikanlah dengan sabar. Dan dalam kata penantian kawah dina di hata Eber, mengharapkan sesuatu yang pasti, idola patana kawah, pertolongan Tuhan itu pasti. Orang yang berharap kepada Allah tidak pernah dipermalukannya. Barangkali diminta kesabaran kepada kita, tetapi pasti percayalah, Tuhan itu adalah penolong yang setia. Napaduahon mangido asa dipabotohon, diajarhon, jala ditogu-togu debata. Adong manang napiga hata na arga taida disi, mula hulak sa sitong na dos doi alay, adong B spesialisasina, adong B penekananna, didok dipabotohoko bogasmu, diajar hoko dalanmu, didok hata nihalakan, long life education nina. Hidup kita ini selama hidup adalah belajar. Tidak pernah berhenti belajar. Belajar itu adalah bukan hanya di sekolah, tetapi belajar dari kehidupan. Idu asa didok hatani halak batak mata guru roha sisean. Nang dipartodyot tapi riko do hita marsiajar. Riko dohita marguru, riko dohita ditogu-togu, dipabotohon dalanna, diajarhon bogasna, ditogu-togu tuhasitonganna, buasa ala debatado, hatan itu hatta dison, marhite si David madok, molotaida di ayat 5, ay hodo debatani hatuauku, engkaulah Allah keselamatanku. Itulah mengapa penting jalan Allah. Itulah mengapa penting jejak-jejak Allah, pengajaran Allah. Itulah mengapa penting kebenaran Allah.
Idok Tuhan Yesus donaken di epistel tai Yohanes 10:5. Holong do rohani damang tuau. Jala songon holong ni rohani damang na tuawi, songoni do holong ni rohakku tuhamu. Alani raduti hamu ma patikku. Nasa namak kaholongi hau diradoti do patikku. Tuhan Yesus do madok au do dalani dohot hasitonga danga dong nasahat tuama yang go somarhiti au. Itu sebuah pernyataan dan jaminan kepada siapa saja yang datang kepada Allah. Dada hola dipatuduhod dalani alilos ibana do dalani jala dalani sadiri do mamilit sadadalan dihita ima marhite hite si taonon di minggu-minggu pasyod do hita nuaeng. Minggu-minggu parningotan di sitaonon ni Yesus Kristus. Alani diganuk tiki diperhadapkan dohita tu pilihan. Sotung salah hita mamilit dia do dalan si dalanata. Dia do pilihan si pilitotta. Halak na makasih holi dohot makarikoti hata ni debata. Gabi halak nabisuk mai. Jala halak nabisuk ima halak nama biar bida debata. Halak nama biar bida debata. Didok di ayat 12 di Bibel tai, di turpuk tai. Hujahau madihita alihu mata bereng Bibel tai. Ise ulaning bawa nama kabiari Jehovah, say na ajar honon nado tu ibana dalan sipil litonna. Tuhan akan menyatakan apa pilihan kepada kita. Karena hidup kita bukan hanya dari kebutuhan jasmani, roti saja nina Tuhan Yesus. Alaisia sadok hata ni debata Matius 4 ayat 4. Atau ngakadamang dainang di era yang penuh dengan informasi di partikianon. Bohado hita. Apakah kita seperti hukum Taurat yang kita dengar tadi? Kita melakukan yang terbaik dalam hidup kita. Kita berusaha yang terbaik dalam hidup kita. Untuk anak kita, untuk istri kita, untuk pekerjaan kita, untuk gereja Tuhan. Untuk bangsa ini yang sebentar lagi masuk kepada pemilihan presiden dan wakil presiden. Isi do tapilit. Kepentingan tano. Adong dojol mama milit sotungon. Dang boyan no songonon. Omma asa songonon. Aleta sukuma tubanua gijang tutuhatai. Kita tanya, ajarkan kepada kami Tuhan jemaat HKBP ini, kepada pimpinan kami Eporus, Preses, sebuah jemaat, siapakah Tuhan yang harus kami pilih supaya Tuhan tidak dipermalukan, supaya kehendak Tuhan yang terjadi, supaya bangsa ini selamat. Isi do Tuhan do bahenon nami, mulu marsahi kami itu dia do kami merubah Tuhan. Banyak sekali bisa kita googling. Di sana ada obat, di sana ada obat, di sana dokter, di sana ada tabib, di sana ada dukun. Dukun hitam, dukun putih katanya. Menurut saya nggak ada dukun hitam, dukun putih. Dia do. Adong do sahala ama, do sahala ina. Saya Roma maton. Dia kucik kini na. Hodo nakke maniuk kucik. Daung, sudah maniuk tas hau. Hodo maniuk tas ina. Uji masukmu mulau maniuk tas. Gabi tu aku kucing ni na. Daung hono nakkenin na ujung na ribuk mak ngakanang marumu retong lalu babi dia cero main atai saya ilului ma anak di baju na songono do idie beko ilului si dang adong salawar mu nak ke sono idie beko dang adong ujung na taringo main atai bah enake martopi do matau bereng jo ati lewat do sina hape tikina magatukot topi igatukon amatai ma kucinai dukoni ro main atai nyodo ni nina Roma matai di Roma. I hope tong tuau do ile ko ngai boto hoi be perluba. Tong do dangolo maku isi do salahon. Ale molo hohom Tuhan ajar ho tuau. Do bahenoku. Ana so dai emosi Tuhan. Ai boy do tahe hitai emosi hohom. Uli do tikkina hohom. Indahnya saat yang teduh menghadap uli unang sanga muruk. Tapahom, tapasip, ini ya do Tuhan, suatu muru kau. Kita lakukan yang terbaik. Tapi pada akhirnya, hukum Taurat tadi mengatakan,
Pasahak madalan itu Jehovah, jala haposi ibana asa ibana. Amin. Saya naik. Lapar pudi. Mangasahon asini rohani debata, dohok mangi doha sesaan di dosa. Disadatik ya dong do barita taringo tupahopu ni si Mahatma Gandhi. Ragudang do hita lama botoon, namar guar Dr. Arun Gandhi. Di usia ni ibana 16 tahun. Disuruh amana ma ibana lao madongani ala neng madohoti konferensi di Dufan, Afrika Selatan. Alai di tonahon inana ma asa belanja ibana, jala di tonahon amana ma asa lao ibana tu bengkel. Jarak ni jabuna sida sen perkebunan tebu tu kota 10 mil. Ditiki neng marsirang amanai dohot si Arun di do ibana ma Roma hoda dung saihon nomar bengkel alak mau pukul 5 botari. Asarap pita mulak. Singkat cerita kamang, ternyata titiki nama ima-ima na paturehon bengkeli ang mobili ibana. Lau ma ibana manoton. Ujung nalalak mana manotonon. Sapelewa ma 10 pitu 30 jam 5 lewat 30. Keluar ma ibana si tergopo-gopo. Lukoni lau ma ibana mangala amungna sahak ma pukul onom botari. Dungi disukun amana ibana. Ay basa terlambat hob amang nina. Roma si Arunon, maila ibana tu bapak na. Gabi margabus ma ibana, ido ibana ma. Bapak, tak saya do pinakingan, mobiliin na. Iberang bapak na ma ibana di bagasan lungun ni Roha do marsak. Naso parbinotoan ni si Arun, nung nga di telepon parbengkeli. HP, kasay betong. Dungi ina ibana ma, ma persiajaran narga kadamang lenang. Dido ibana ma, Arun. Dakku boto, di dia do hasala aku. Ubahen nasuwi boto ho maddo natikos. Au do nasala. Alani songono mamang. Mulak mahoda. Bermobil maho, buang mobil tay. Ala merdala pak maau. Asa kurimang-rimang ijo. Di dia do letak ni kesalah aku mangajari ho ni neba. Dangi muruk ya nak nai. Lukoni Roma si Harun. Wabahana mo narohana. Berdalam bapak ne berbaju dinas satu utana 10 mil. Pekok kita berbaju dinas. Longo, sepi. Saya dipuli matok syarunon. Saya do ibana bapak masuk maho ini bana. Dangol bapak naon. Alai ditiki di perdalanani. Dia beroma tu rohana. Rasa penyesalan yang dalam. Tangis ma ibana. Jala olak ni dangolo ibana mergabus. Di surat ton ibana maun amang inang. Dang alana dipukul bapak na ibana. Dang alana di bete-bete bapak na ibana. Alai. Bapaknya menghukum dirinya sendiri. Pergilah kau amang. Biarlah aku berjalan. Aku menghukum diriku untuk kesalahan kepadamu. Supaya aku juga tahu apa yang salah dalam diriku mengajarmu nina ibana. Ima amang introspeksi diri. Ima kainang introspeksi diri. Sokoni donang si David. Dirajumi ibana do pabua nasala do aura mendidik siap Salomon alani dosaku do raon idosa do ibana unang paingo-tingo dosa ni haposo oku ala ingo maau hobar tu asini roham ditatap ibana dirajumi do pabua meragam dosa na pinatupana termasuk barhite si Berseba sotung alani hasala aku songonon. Naneng dohonot takadamang dainang tidaklah selalu bahwa anak-anak atau penderitaan atau persoalan yang kita hadapi itu karena dosa kita tidak. Tidak juga kita menghakimi orang ai alana songonon dohotong asa songonon. Tidak. Tetapi juga adalah baik ketika kita menyadari jangan-jangan Tuhan ini karena kesalahanku mendidik anakku sehingga anak-anakku ini tidak akur. Ini kesalahanku sehingga anak-anakku ini manja tidak dapat mandiri. Ini kesalahanku mengapa anak-anakku ini ketika aku tua mereka berebut harta. Tapi susah dia Tuhan hartaku. Jangan-jangan Tuhan ini karena kesalahan kami, kesalahanku. Alai dang iptakni'i so si David. Justru ido na arga dihaposi ibana do pabuat tuk do
holong ni rohani debata, asi ni rohani debata, rahmat, rahim. Seperti rahim seorang ibu yang mencintai anaknya. Ima di pangasahon, jala ido, ganuk tapatupa ulon nabadia. Didok, naulo doho, sesaun na dosat, naulo doho. Naulo doho, mardame, dopak dong ngamuk, unang atong di doolo hape. Nasa punguan ipe, nang mardame do pibana. Doho parmain na pedang mardame. Doho besan na pedang mardame, sahat tu namate. Dungi di doa hatan itu hata. Pos maroham, sesa, dosa. Mula mahamu di bagasan, jadi suatu ngadong tutu. Natabuan be, itu akan menjadi beban bagi kita. Kita keluar dari sini, kita masih membawa beban yang sama. Tapi kita mau, Tuhan sudah mengambil dosa kita melalui kematian Yesus. Dan dia katakan, pulanglah anakku. Di dalam pengampunan, di dalam kasih karunia. Dan kasih karunia Allah itu adalah kekal. Marpada do debata do si Abraham, marpada do debata do si Nuh, marpada do debata do si Musa, jala takas do ditiup debata do pada nai saha nang tuakana porsea di sadok portibion. Alani kadamang day nang haangi mulak mahita. Di bagasan natahaposi hatan itu hatta. Tuhan tidak mengabaikan bahwa kita adalah daging yang bisa menghadapi persoalan, bisa jatuh, bisa melakukan kesalahan. Inilah menjadi penghiburan kita. Halungut toma, Jehovah, jalaluluhoma, dokma tu debata. Tuhan biarlah engkau berperkara dalam setiap perkara hidupku. Songoni mahamuna. Ate amang turni Bapak Zazel, udok dona mau lah madok Zazel. Saya diajari bano, bukan begitu nang lidahnya nina. Mama bayi nokku be. Lidah ada 5 lidah niba. Ate, Bapak Zazel dengan hodai nangda, biarlah firman Tuhan ini seperti dia katakan, aku menyertai engkau sampai akhir zaman, begitulah Tuhan menopangmu sebagai orang tua sampai akhir hidup kalian. Biarlah Zazel ini juga menjadi seperti David yang bergantung penuh kepada Tuhan. Amin. Martang yang mahita. O Jehovah manami, Tuho mapasat hami hatam, korgahom mai, asamarsiot hami Tuhan, nang ditiki lasneroha, nang ditiki rope aka, mara, doho si pikiran. Songo si Daviti, takas duali Tuhan di paratopot ibana, pabua, dah ngadong nabuy di pangasahon ibana, so dung asini roham, parsala di ibana Tuhan, pardosa do ibana. Alai ditiup dogomos asini rohami padami baga-bagami hasesaan di dosa na pinatupami songoni mahami Tuhan nang majakon Jesus Kristus huingot hami masih taulon nai huingot hami mahaporsuhon nai huingot hami mamudar nai nadurusi asayas hami Tuhan